No agringak diag sapa pamadayaw apo para laing kengka tagaputan ay dakla na para burumo ken karakat nga agmalingko nudum teng ti aldaw ken rabi uray anggut koket na al-alsimen basta tuyanak mo kenadipen at pukaw latati praise the Lord ken amen. Apo Dios anya nararagsak biag-biag tasidong mo amat tauray anya man ti mapaspasama ada kalat ta mangas asibay kanya maminsan man manganak nga asin sida basta keng kapo agyamana taamok ti bendisyon nagapukeng ka nasustansya paingem lauya sigunda manuman itibadu basta agyamanak ken kaapo dadita pagariam o Diyos ko amok nga may samet a brand new Apo Diyos anya naragsak biag-biag tasidong mo amak tauray anya man ti mapaspasama ada kalat ta mangas asibay kanya tiyak tasidong mo amat tauray anya man ti mapaspasamat ada kalat ta mangas asibay kanya tauray anya man ti mapaspasamat ada kalat ta mangas asibay kanya kapsat ko itan iti tiempo nga awatem ni Jesus ti biag mo agserbita iti apo nakabutbuteng amay tapwat di ay impyerno ni Jesus ti pudno adalan ni Jesus ti mangisalakan
pagkaisalakanan ni Jesus ti pudno adalan ni Jesus ti manggisalakan agserbi tay ngarud ken kuana haginayon nga biag ipayna Gagayen ken kakapsat ko iti pamati panagserbi intay kumaipapati tani Jesu Kristo tinagkari nagsublinto alain dagiti na mati ni Jesus ti pudno nga dalan ni Jesus ti mangisalakan agserbi tayo ngarud ken kuana haganayon nga biag ipayna ni Jesus ti pudno nga dalan ni Jesus ti mangisalakan agserbi tayo ngarud ken kuana haganayon nga biag ipayna agserbi tayo ngarud ken kuana haganayon nga biag ipayna. Kas uksa amawaw ti danom kas metoy kararua ken ka sikalang ti tari gagay kuket agruk baba ken ka sikatik sa ken salak niko sikalaeng ti pagrup noyak sikalaeng ti tari gagay kuket agdayawa ken ka kas uksa amawaw ti danom kas metoy kararua ken ka sikalang ti tari gagay kuket agok baba ken ka sikatik sa ken salak niko sikala
tari gagay kukit agdayawak ken ka sikalain ti tari gagay kukit agdayawak ken ka. Aldaw at daytoy lubong ket mapukaw taing tuding ni Apo Jesus diag ditoy daga ket agibus ket ada panawen dumteng to dagiti amin natataw mawaw daunay iti Apo ngem awanen ti tiempo dagiti dadto matataw agbalinda nga Antikristo tapalubusan to ti Apo isudat mangturay kada tayo nakasangunay ti pamayanda nudi mo tumpalen ti bilinda gagayen ko agbalbaliw tay kuma jay Biblia na isurat ti amin mapaspasamak nga isuti intay masagrap na dumaduma nga rigrigan kasintay makita kakapsat dagiti paton na isurat ket itan mapaspasamak dan ngemawanti intay pagamuan. Ti aming mapaspasamak nga isuti intay masagrap na dumaduma nga rigrigat kasintay makita kakapsat dagiti paton na isurat ket itan mapaspasamak dan ngemawanti intay pagamuan dagiti dadto matataw agbalinda nga Antikristo tapalubusan to ti Apo isudat mangturay kada tayo nakasangunay ti pamayanda nudi mo tumpalen ti bilinda gagayem ko agbalbaliw tay kuma dagiti dadto matataw agbalinda nga Antikristo tapalubusan to ti Apo isudat mangturay kada tayo nakasangunay ti pamayanda nudi mo tumpalen ti bilinda gagayen ko agbalbaliw tay kuma gagayen ko agbalbaliw tay kuma.
anak mo. Naisu tinawat ko, dito'y puso ang manubot, manghisalakan ko. At tuyan ako, at tuyan dari kagay ko, di at tupal, iti pagayatam. At tulog at apo kadagi itilbilin mo. Iba'y kung arot ti amin ko, nga agserbiken ka. Ibagam nga agidatunak, isut aramide, ngentoy angges ko ladadatan niya. Apo, to'y biyak ko, isut idaton ko. Agbiagak iti pagayatan. At tuyan apo, at tuyan dari kagay ko, di at tupal, iti pagayatam. At tulnog at apo kadagi ti bilbilin mo. Iba'y kung arot ti amin ko, nga agserbiken ka. No ti biyak bagyo umay diyak magpadanan, uray magna at dengati kasidngitan. Daing ka rin matidat baybayan, kinbidat panpanawan. At tuyak ako, at tuyak dari gagay ko, di at tungpal, iti pagayatam. At tulnog at apo kadagi ti bilbilin mo. Iba'y kung arot ti amin ko, nga agserbiken ka. At tuyan apo, at tuyan dari kagay ko, di at tungpal, iti pagayatam. At tulnog at apo kadagi ti bilbilin mo. Iba'y kung arot ti amin ko, nga agserbiken ka. Iba'y kung arot ti amin ko, nga agserbiken ka. Naglabas aldaw bulan ken tawen, panagbiag mo isupay laeng, panagserbi
ket timam nay paen. Ti lubong mo sumipsip nget meten. Kapsat ko din palabsan day tuya tiempo. Umasideg ka kini Jesucristo. Aramiden ti pagayatan ti Apo. Day tabiag mo ket rumangay to. Kapsat ko agpanpanunot ka, panagserbi agsubli ka kuma. Dati Diyos ururayen na ka, umawat ka laing kengkwana. Basiten itinabati at siyempo, ket umayen ni Jesucristo. Gintupulos isuna at taktak, amina karina ket mapasamak. Kapsat ko agpanpanunot ka, panagserbi agsubli ka kuma. Dati Diyos ururayen na ka, umawat ka laing kengkwana. Kapsat ko agpanpanunot ka, panagserbi agsubli ka kuma. Dati Diyos ururayen na ka, umawat ka laing kengkwana. Dati Diyos ururayen na ka, umawat ka laing kengkwana. Agserbi kami ti Dios, uray bagyo ti umay, awan makayasina kada kami. Iti ayat ti Dios, pagbalbaligian mi, ti amin narigat, daputa pinilida kami. Nagbalin nga anak ni Apo Dios, agserbi kami ken Jesucristo. Siya ken ti pamilya, agserbi ken ni Apo Dios. Agserbi kami ken Jesucristo. Siya ken
bagyo ti umay, awan makaisina kada kami. Iti ayat ti Diyos pagbalbaliguyan mi, ti aming narigat gaputa pinilida kami. Nagbalingan anak ni Apo Diyos, at serbi kami ken Jesucristo. Siya ken ti pamilya, at serbi ken ni Apo Diyos. At serbi kami ken Jesucristo. Siya ken ti pamilya, at serbi ti Diyos. Agtulno kami iti bilin ni Kristo, tati saunat mangiturong iti kinapudno. Saan miya malipatan ti kinaimbag na, isalakan at pamilya mi gaputa dakkel nga kasina. Ang serbi kami ken Jesucristo, siya ken ti pamilya, ang serbi ken ni Apo Diyos. Ang serbi kami ken Jesucristo, siya ken ti pamilya, ang serbi ti Diyos. Siya ken ti pamilya, ang serbi ti Diyos. Siya ken ti Diyos. Idiyak pa'y inawat ni Jesus, dito'y puso nagulo. Panagbiyak ko, diyak amo iturong ko. Nudumteng ti problema, ijay tiyangge nga insigida. Bareng ko na malipata, uminumak tiara. Nagdakil a pagyaman na, dati Diyos nangayak kaniyak. Inusar na ti ministro, anang silaw ti panunot ko. Adua sakripisyo, sakbayan nagunot ko. Panaka barbaro, panagbiyak ko. Yogdantana na matiyak, adarag o raksak namnama. Nuumay bagyo ti biyak, awan ti pagdanagan ni Jesus at dakaniyak. Isut mang tedi tipiksa, mangidalan tapno agbaligya. Nagdakela pagyaman na, dati Diyos nangayak kaniyak. Inusar na ti ministro, anang silaw ti panunot ko. Adua sakripisyo, sakbayan nagunot ko. Panaka
pagyaman Tati Diyos nangayat kaniyak Inusar na ti ministro Anang silaw ti panunot ko Adua sakripisyo Sakbayan agunot ko Panaka barbaro Panagbiag ko Nagdakil ang pagyamanak Tati Diyos nangayat kaniyak Inusar na ti ministro Anang silaw ti panunod ko Adua sakripisyo Sakbayan agunot ko Panaka barbaro Panagbiag ko Kapsat nga Kristiyano Katrabahoan Agtultuloy Tay nga agpamati Numan pa'y nariga Iti dalan nga agturong Sa di gloria Baklayen Tay ti krus tayo Biyag nga naisuko Kani Jesus Kawes nga puraw Di tay tulawaan Agbyag tayo nga nasantuan Agawaan tay Di agtrabaho Iti kaubasanan Panagsagaba Aganus tayo Na Diyosan nga galag Magun o danto Agserbitay Di apo tayo Awan di agsanod Awan di maitikul Agraniag kasilaw Di kasigmitan Agserbitay Di Diyos tayo Kawes nga puraw Di tay tulawaan Agbyag tayo nga nasantuan Agawaan tay Di agtrabaho Iti kaubasan na Panagsagaba Aganus tayo Na Diyosan nga galat Magun o danto Agserbitay Di apo tayo Awan di agsanod Awan di maitikul
kita